Haimena je hegî ma yi zai haimena je kelum, I Awang Riame, namai hechitkeu hezie 25 hemamai, hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. UK, United Kingdom kedei ge chuna ting ge hetei kanrabe herarit ai Brucella canis kacheube herarit ze ziemmename dage deitau gai di ze la de lei ze kacheu de lei. Zai UK, United Kingdom kedei ge hetei kanrabe herarit Brucella canis kacheube chuna ziemmename dage deitau gai dibe ze ’ndaikau herarit mei kacheube anui haimena chi gai kei lei. Zai ai hetei kanrabe herarit Brucella canis ze ziemmename dage hetei dagene la gaibe herarit lei ze kacheu de lei. Zai chuna UK, United Kingdom, British citizen ge ai hetei kanrabe Brucella canis herarit ze mina hangchumme dage deitau gai di ze la lei ze du kacheu de lei. Zai Brucella canis hetei kanrabe herarit ze ziemmename dage kahelakbe gene zaine hetei aipau kanrabe herarit pungkau dage mi wang kahenabe gene aipau herarit ze ziemmename dage labe herarit lei ze kacheu de lei. Zai British Veterinary Associationme ne sa ze UK, United Kingdom kedei ge tattibe tingkum kum 2020 kum ge hetei dage ai Brucella canis herarit ze deitau di kau de lei ze kacheu de lei, hetei pebâm kechâm châm gene pungwangbe gene. Zaine North East State Manipur ge ziemmename ramme ne Assam Rifles sipaime bau gu gari gum ze pegei ramme tew helei zaine gari bambe tak ramme tew helei acheube lam ge ze Assam Rifles sipaime ne Manipur Policeme dage ’nzenai ’ntak mai ge samrau lu ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Rifles sipaime ne sa ze penui gu gari gum ze pegei tew helei zaine gari bambe tak ze penui gu gum ze teleu lube chuna Kakching District ge gekie ze la lei ze kacheu lei. Zai India kedei Uttarakhand State ge wang dai rabe tingkum 2025 kum dezaine tew ze kamneube meru drugs zuame zaine tewme ’ngga lei sui ra hangge ze chuna Uttarakhand Policeme ne state ge drugs tewme zaine zuame ramme je nîmchu ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Uttarakhand State Dehradun pebâm kechâm châm police station ramme ge ze tew ze kamneube meru drugs zuame mina 133me je nîmwang gai ze la lei ze du Senior Superintendent of Police, SSP Dehradun, Ajay Singh ne kacheu de lei. Zai chuna ai Indiaram Uttarakhand State ge wang dai rabe tingkum 2025 pat dezaine tew ze kamneube meru drugs zuame zaine tewme ’ngga lui sui ra hangge nîmwang ra hangge kamkeu gaibe ze Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Singh Dhami ne kamkeu gai de lei ze acheu de lei. Zai Manipur gu government ne sa ze state ge tew ze kamneube meru kateleube poppy cultivation helu tewbe ze tew ’nsia chu dai ra hangge state gu government ne teichu hechi gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu government ne sa ze ai state ge tew ze kamneube meru kateleube poppy cultivation helu ze tew ’nsia chu dai ra hangge pechî patbe ting hebaikeu loi gai ra dezaine tew ’nsia chu gu lei ze acheu lei. Zai Indiaram Jharkhand State ge tattibe sum mai gene tingrui hang ze tingrui ’ndu hangbe gene ziemmena mina hangkat chai di de lei ze acheu. Zai chi runne mak ze ziemmena zai gari tat kanruibe ’mpuiki ramme ze du tew ’nsia kam di ze la, himbang kedi kedibe ramme ze du ’mpuiki zaine pebâm kechâm châm ge kaukeu gai zaine kebabe kantaube peria chak kanggimbe post ramme ze du kaukeu kam de lei ze kacheu de lei. Zaine chi Jharkhand State ge mina hangkat tingruibe gene chai dibe peu ze ’mpeu nung pa tingkum 40 kau lei ze kacheu de lei. Tingmui tattibe kam mai tingrui ’nchi sang ze tingruibe gene penâu benai pa zei bambe ge peki peirei ge kerie kemui dang nambe wall kaukeube gene penai je dabei ze penâu hezam zai pa chai di de lei ze kacheu de lei. Palamu District, Jharkhand State ge. Zai Indiaram ge neilimbe kelimbung gene chaugume tebeitewtewme chi ra hangge IRCTCme Foundation Day wangchang dibe ziegene wang dai rabe hechitkeu hezie 27 mai dezaine IRCTC gu apps zaine pe gu website gene chaugume neilimbe gene tebeitew ra hangge ticket booking tew dezaine fees kechâm châmbe ramme ze lu tew ma gu lei, ticket misang ticket mi runne lu gu lei ze kacheu de lei. Namai hechitkeu hezie 25 gene wang dai rabe hechitkeu hezie 27 lungge. Zai chuna IRCTCme bau gu pungpat kapatbe Foundation Day wangchang ra hangge peting kena rundibe ziegene IRCTCme ne kelimbung gene tebeitew ra hangge chagume ticket booking tewbe ge fees lu tew mak ra kamkeu gaibe ze Indiaram ge runne mak ze kedeireibe bam kecham cham international tebeitewbe ge du lei ze kacheu de lei. Zai chagume neilimbe kelimbung gene tebeitew ra hangge IRCTC gene booking tew ra hangge chang lei dizai na pe gu apps ze ngau gu, zai chi runne mak ze website gene du gut ze ticket ze booking tew dau dui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bihar State ge ze sak ze kamneube merua hezau zo ra hangge zaine sak ra hangge lunta dibe ziegene policeme ne ngkim zuame dagene ai hezau gekie ze police station ge teiwang gai ze bam de lei ze kacheu de lei. Nimpatbe ramme chipau luigum ze Muzaffarpur Police Station kacheube bam ge mâ kahegabe peu ne tat tibe ri mai tingmui tingrui nchi sang ze ruibe lo gene wall ri gut ze hezau policeme ne teiwang dui gai beibe ramme ze hega tat dai di de lei ze kacheu lei. Zai Indiame nai Canada kedeime ai Khalistani terroristme je Indiame ne Canada kedei ge kapchat ni belam gene kakleube kedibe pat ze chuna Indiame nai Canada kedeime ngkai lak gesang ze lamui lei. Chipau luigum ze Indiame ne ai Khalistani terroristme ramme US ge, UK ge, Canada ge, zaine Australia ge bamme ramme gu OCI card leine ze cancel tew ze luto kam nu de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram gu government ne Khalistani terroristme US, UK, Canada, zaine Australia ge bamme ramme gu OCI card zaine passport luto ra hangge kamkeu gaibe runne mak ze penui gu property, penui gu kedei teilungbe heki ramme Indiaram ge bambe leine ze du lu kam nu lei ze du kacheu lei. Zai Uttar Pradesh, Basti District kacheube bam ge mina hangna ne pe napeu gu hezau sak sak lu ze, pe nâu pe tingkum 27 kau ze kedui beibe ziegene hangna ne hero lu ze, pe nâu pe tingkum 27 kau benai pe napeu pe tingkum 30 kau hechit siabe gene penai ze kei lu ze chai di de lei ze kacheu de lei. Zai penai ne chai rabe suage du video ze du record tew lu ze ziemmename ramme ngau kam zaine chî kam seu kam ra hangge kai gai de lei ze du kacheu lei. Zai China Guangzhou City ge henai kum tingkum kum 2023 Asian Game kantabe be ze kecham chambe chuna ntate ze bambe ge Republic of Chiname ne duiwang dibe pelane gold medal ge ngkai, silver ge sena, bronze ge kechum, pelane 30. Republic of Koreame ne gold ge mengeu, silver ge medai, bronze ge mengeu, pelane 14. Japanme ne gold ge kena, silver ge sena, zaine bronze ge mengeu, pelane 14. Zaine Hong Kong Chiname ne gold ge kena, silver ge kat tu ngga, bronze ge mengeu, pelane sena. Uzbekistanme ne gold ge kat, silver ge kechum, zaine bronze ge kechum, pelane sena, zaine Chinese Taipeime ne gold ge kat, silver ge kat, zaine bronze ge kena, pelane medai. Indiame ne gold ge kat tu ngga rei, silver ge kechum, zaine bronze ge kena, pelane mengeu. Zai henai kum tingkum kum 2023 China Guangzhou City ge Asian Game tate ze bambe ge duiwang chamlang zaine medal ngau chamlangbe ze Chinese Taipeime, pakenabe ge Indiame, zaine duiwang kielang zai medal ngau kielangbe ze Republic of Chiname ne ngau kielang de lei. Aigene namai hechitkeu zie 25 hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.